Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq narhaq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar narhaq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq narhaq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar narhaq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqdui yawdaef daef-eu daefzir-anr taf-eu garkawv deuq pyeuf-eu mae. Aqdui tiqyir yawdaef daef-eu heu-euq lafkhoer, maqmuiq-eu jeq maqngeur-eu yawmuiq jeq mr-awr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, maqnyir navni cawba nyani, Jarlif lafkhoer haw-awr yajawr geuf mae. Aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu Jarlif heudeuq-anr hawsher. Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq, Yurdav tsawrhaq tiq ghaq, tanrjoe nae dae-awr gar gar mawr ngae, yawqha-euq tsawrjeuq maqngeur-eu khawf, ghawqshaq gaq-awr ngaeqghae naeq-eu mae. Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 25, 37-anr keuvni hawsher. Saqmaqliv tsawrhaq teughaq yawqha-euq tsawrjeuq maqngeur-eu, aqcawq tsawrjeuq tiq ghaq shaq-eu jeq-anr tanqpuq-awr gar gar yamawr ngae, maqnyiq nafni yawkawr-aer cawba naeq-eu mae. Aqdir yawqha-euq tsawrjeuq pyeuf-eu pirma tiq ghaq khawr-eu Leqbir tsawrhaq tiq ghaq, tanrjoe nae dae-awr khanqkhanq-aer manrmanr-aer gar gar mawr-euq khawf, maqcawba ngaeq maqghae naeqni gar jawr dae ghae-awr candzeur ghae-eu mae. Garkawv heukawv-aq, heulof-aer mae. Yurdav tsawrhaq tiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yeqliqkor meuq-anr irtawf-eu garpaer-anr tanrjoe nae bidae-awr, shirtaw taeqni diqnar naeq-awr, aqyawf khar yurluf-eu myawqganq dawqtawvluf yurgeuf jir naeq-eu mae. Garma-anr khanqkhanq-aer manrmanr-aer gaq-eu gar pirma tiq ghaq oekeuv-awr yamawr ngae, ngaeq maqghae ni gar jawr dae ghae-awr candzeur ghae-eu mae. Nyiq ghaq tiq ghaq Leqbir tsawrhaq mae. Tsawrhaq teughaq khawf, ngaeq maqghae ni pirma khoerghaq lof-aer irdzeur ghae-eu mae. Pirma khawr-eu Leqbir tanrjoe nae dae-euq ghaq, yawqha-euq tsawrjeuq Yurdav tsawrhaq pyeuf-eu khawf, ngaeq maqghae naeq-a. Smr ghaq tiq ghaq Saqmaqliv tsawrhaq mae. Tanrjoe nae dae-awr gaq-eu ghaq gar gar oekeuv ngae, ghawqshaq haw gaq-awr maqnyiq nafni ngaeqghae naeq-eu mae. Aqcawq Saqmaqliv tsawrhaq-anr deryaq-eu yaq laer ja bu ja doer-awr yawr khawr doer-eu mae. Aerkhawf, aqcawq ja bu ja doer-awr yawr khawr doer-a laer maqshar noeq-aer, ghawqshaq haw gaq-awr maqnyiq nafni yawkawr-aer cawba naeq-eu mae. Tanrjoe nae diqnar-euq markhaeq-anr cir khawr-eu aqgaf jav uir laeqnaeq-awr, saqpar nae lanrcuf naeq-awr, aqyawf nae jiqle-eu manqtanqlav-anr bafjiq naeq-awr, daqyan yafnymr-anr sheuqur ghae-awr bosav naeq-eu mae. Yawqnan yawq keuvlar ngae, daqyan-euq nymrsanr ghaq-anr pyur marbyav nyiq byav bifnaeq yaf-awr, heughaq-anr yawmuiq-aer bosav naeq de. Pyur heu taef-aer maqlof ler nar, ngar ghoflar ngae, nawq nae khaqjir-euq lof-aer ngar nawq-anr bifkhof naeq ma laer aernaeq-awr dov-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghawqshaq gaq-eu laer aer-eu jeq-aq, aryamq khawf yabif-awr, pyur khawf yajir-eu mae. Nuima muiq-eu Saqmaqliv tsawrhaq heughaq, aryamq khawr-eu pyur jir gar maqguv-aer, ghawqshaq gaq-awr tanrjoe nae bidae-euq khoerghaq-anr cawba naeq-eu mae. Ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr-eu tsawrhaq, pirma khoerghaq khawr-eu Leqbir tsawrhaq khoerghaq lof-aer dur-awr, yawqjeq yawq-anr bar gha-eu mirnae, aryamq maqjav-aer cawcir cir-eu mirnae, tiq ghaq-anr-iq tiqjeq-iq maqbif peuq-a. Aqdui-euq gardzer jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, tiq ghaq tiqjeqjaq-anr nae tanrjoe bidae-awr, ghawqshar shaq-aer daefluf-eu mae. Nuima nar, garkawv jav, jawrshar maqdov, khanqlanr nuima cawv guv-awr noeqshaq-eu, aqcawq nae bi ja bu bi ja doer, bi aer doer, bi khaeq bi khav-awr, bi byaerdzae-eu tsawrhaq deuq-anr, nuima muiq-eu Saqmaqliv tsawrhaq khoerghaq lof-aer cawba-eu tsaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq khawf aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq taef-a laer aer-eu mae. Ghawqshaq gaqnya-eu jeq-aq, dawqnya-eu jeq maqngeur-a. Nymq-mr nae aqjeq aqsurghaq-anr aqjox-aer cawba-eu jeq nga laer ghovshaw-awr khawdov-awr nae, khoernar, ardanq bae-awr ghaq yalar-awr, noeqtmq-eu jeq-anr lavpar paq-aer ghae-eu jeq dawq ngaeq ngaeq-awr guiqlanq khawf sharcaw naeq-awr, ghawqshaq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr yamawr ngae, tiqjeq-iq janr-eu noeq maqdov nar, aqyawf-euq dawqpae jawr-awr ghawqshaq-aer ghae caw naeq-eu khawf, muiq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui ghawqshaq-aer ghae-eu jeq-anr yadaq-euq mirnae, aqcawq-anr khawf mawrler-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer shaqcaw yanqcaw naeqlaf-eu nga laer siqler mawrler taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqngeur-eu jeq, maqtsaq-eu jeq jav nga laer byacaevni siqlar mawrlar nar, ghoer-eu gaq-euq bisiq-awr dawrcoeni ngaeqnaeq aernaeq-awq. Khoernar, aqjeq aqjox-aer janr-awr cawba naeq nya-eu nga laer, yawshuif shuif-aer ghae-eu ghaqpyawq tiqjeq nav noeqdov-awr cawba naeq-awq. Yawqgar navluf tsawrhaq ghawqmyani nawr ghawqshaq gaqnaeq laf gar dawqluf-eu mae. Teumirnae, ghawqshaq gaq-eu nuima anr-awr ghawqshaq gaq-awq. Yawmuiq-aer daef-eu daefzir laer aer-eu heu-aq, pyurshuir jav myawqganq yarganq jav myaq-awr daef gar aer-eu maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdir yawmuiq-aer daef-eu maqngeur-eu jeq-anr yanr-awq. Yawdaef yawmuiq-aer daef-eu laer aer-eu heu, aqjeq aqjox-aer ghae-eu gar aermawf-eu ta. Nawr yawdaef yawmuiq-aer daefluf ma lor. Yawdaef yawmuiq-aer daef-eu daefzir aqjeq aqjox-aer yajanr ta. Yawdaef yawmuiq-aer daef-eu laer aer-eu-aq, arghaer khawmuiq-awr byawq gar caer gar, caer gha lur gha gar haw-eu myawqganq jav myaq gar aer-eu maqngeur-a. Tsawrhaq ghawqmyani noeq-eu arghaer khawmuiq ni yawdaef yawmuiq-aer daef-eu laer aer-eu-aq, arghaer khawmuiq gar aermawf-eu nga laer noeq-awr, aqjox-aer ghae-awr arghaer khawmuiq paq nga laer yawkhav khav-aer laejae-eu mae. Shaqjir lavba-eu laejae-eu mae. Maeqtsoeq dmqtsaq dmmuiq-eu lor. Uqduq caerkanr taeqtsaq-eu lor. Maqngeur nar, yawcur mirnae maqhaw muiq nga laer yawjae lavjae-eu lor laer maqsiq-aer ghawqmya jeq khawf janrnya-eu mae. Aerkhawf, khawmuiq-eu-aq, haw-eu ghaq-euq myavnuiv-anr nae ir-eu mae. Ngar hawngae khawmuiq nga laer aerkhawf, nawr hawngae maqhaw muiq nga laer aernya-awr, nawr haw muiq nga laer aer-eu jeq-anr, ngar hawngae maqhaw muiq nga laer khawf aernya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gaqlaq pyur-aq, shaqjir yawba maqgeuf mawf-a. Yawnav geufmawf mae. Teumirnae, pyur ghawqmyani jirjir-aer shaqjir lavnav-eu laejae-eu mae. Gaqlaq ner tsawrhaq deuq-aq, shaqjir yawner maqgeuf mawf-a. Yawba geufmawf-eu mae. Teumirnae, pyur jirjir-aer shaqjir lavba-eu laejae-eu mae. Yawdaef yawmuiq-aer daef-eu laer aer-eu-aq, arghaer khawmuiq ni teulof-aer janrjanr-aer daef-eu gar, teugar yawdaef yawmuiq-aer daef-eu laer aermawf-eu maqngeur-a. Byawq gha lur gha caer gha-eu tsawrhaq tiqpav nav, yawdaef yawmuiq-aer daef-eu laer aer-eu-aq, byawq gha caer gha caer gha-aer daef-eu gar aermawf-eu mae laer noeq-awr, byawq gha-eu jeq aqgar jav nga laer pov-ir-awr, aqjeq dzaq-awr dawr-awr lur gha caer gha lar-eu nya laer, dzaq-eu dawr-eu uqtaf, aqjeq janr ngae byawq-eu nya laer khar noeq khar lov lar-eu jeq mr-eu mae. Jirbaq dawr, yabar dzaq, yapir dawr, yapir pyur dawr, yakhawq dawr, aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr banq-eu muv-eu, jaqnyawq dawryaef-eu jeq, jaqnyawq dawrjawr-awr arsaq saqlar ngae taef-aer byawq gha caer gha-eu heu-aq, yawdaef yawmuiq-aer daef-eu jeq maqngeur-eu lawhawr nya laer siqler-eu mae. Tiqghaq nav-aq, aqli aqbur-euq garkawv-anr nae banq gha muv gha lur gha caer gha-eu gar gaq-awr, arsaq saqlar ngae-aq, miqzaq khof-awr ghawq-eu gar yamawr-awr, tiqghaq nav, ershir nargawr nyawqler-awr ghawqshar shaq-aer yadaef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawdaef yawmuiq-aer daef-eu laer aer-eu-aq, myawqganq javmyaq-eu tsawrhaq deuq-anr, pyurshuir ghawqmyani jav-eu deuq-anr aermawf-a laer noeq-eu mae. Khoermirnae, aqjox-aer janr-awr, aqjox-aer ghae-awr nae, pyurshuir myawqganq pov uq nya paq nga laer laejae luf-eu mae. Pyur, nymr, mirtsaq, jeqzaq heudeuq jav nar, aqyawfmaf-euq gharduq-aq, aqyawfmaf-euq daefzir yawr poeq-a. Pyurshuir myawqganq jav-eu maqjav-eu garnae ir-awr, pyurshuir myawqganq ngaeq-aer javmyaq nar, ngaeq-aer daefmuiq nya-eu tsawrhaq laer sawr-awr, maqjav-eu tsawrhaq-anr-aq, yawmuiq-aer maqdaef nya-eu tsawrhaq laer sawr-eu mae. Heu-aq, mirtsaq yaf-euq nuinoeq nuidur nuilov mae. Tsawrhaqzaq-euq garkawv yawmuiq-aer povtser-eu deuq aer-eu, pyurshuir myawqganq maqjav-eu deuq navmaqtser, pyurshuir myawqganq jav-eu deuq yawqhar yawqha lavsaef-eu myaqdzaeq-eu mae. Smrmuiq muiq-eu mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq, irsaq saq-eu mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq navmaqtser, yawqhar yawqha lavsaef-eu myaqdzaeq nga laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, daefzir yawmuiq-aer daef-eu heu-aq, pyurshuir javmyaq-eu smrmuiq smrbaw baw-eu gar maqtaf-a. Teugar daefzir yawmuiq laer aer-eu maqngeur-a. Arghaer khawmuiq-awr byawq gha lur gha caer gha-eu gar hawr-eu pyurshuir javmyaq gar aermawf-eu maqngeur-a. Daefzir yawmuiq-aer daef-eu laer aer-eu-aq, daefzir lafkhoer yawmuiq jeq byan gar aermawf-eu mae. Yawmuiq jeq byan-eu laer aer-eu-aq, yawmuiq jeq pyeuf-awr yawmuiq jeq mr-eu gar daefzir yawmuiq jeq byan-eu laer aermawf-eu mae. Aqdui yawmuiq jeq pyeuf-awr yawmuiq jeq mr ngae, arghaer khawmuiq dzaeqlar-awr laqkhaq caerdzaeq lar-eu mae. Aerkhawf, yawmuiq laer aer-eu dawq heudawq aqjeq aermawf-a. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1-awr 31, yawhuiq 1 yawnyir 1-awr 31-anr keuvni hawsher. Miqyaer mq bae mir baebae ngae, aqyawf nae khar bae ghaq-eu jeq-anr haw-awr, yawmuiq nga laer nuikhanr shir-eu mae. Miqyaer nae bae-euq jeq-anr yawmuiq nga laer aqjeq mirnae aernya-eu nga laer aernar, Miqyaer nae bae-euq yawqjeq navluf tiqjeq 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 dzaq-anr gardanr coeq-eu mirnae yawmuiq laer aernya-eu mae. Teumirnae, gardanr coeq paq-aer daef-eu daefzir-aq, yawmuiq-aer daef-eu daefzir laer aernya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr gardanr coeqni bidaef-eu laer baenaeq laf-euq mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq jeq mrni Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui kakhof-eu jeq ya-eu-aq, yawmuiq jeq mr-eu shar-eu mirnae ya-eu maqngeur-a. Aqdui jan-eu nuima anr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui mr-euq shar-euq baqdanae yanya-eu maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laf-euq lafsawq pyeuf-eu mae. Aqdui mr-eu shar-eu baqdanae ya-eu maqngeur-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq nuima huiqkhar maqya-a. Heu aqjeq aermawf-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar pyurshuir jav-eu mirnae, pyurshuir cawba-awr damq damq-aer, yawkhav khav-aer laejae laejae-aer mr ya le laer, khanqsaer maqbi jaev, nuima maqbi huiq laer aermawf-eu mae. Teumirnae, kakhof-eu jeq biya-eu-aq, pyurshuir jav gar maqtaf-a. Irsaq irtaw yaq-anr maqtaf-a. Irsaq irtaw maqaer, smrmuiq smrbaw deuq maqaer, maqjan nar-aq, kakhof-eu jeq maqya nya-a. Kakhof-eu jeq-aq, yawmuiq jeq mrmr-aer mrya nya-eu maqngeur-a. Miqyaer aqdui-anr bae-euq yawmuiq jeq bimr-eu laer baenaeq laf-euq mae. Aqdui yawmuiq jeq mrni Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq mae. Miqyaer aqdui-anr bae-euq yawmuiq jeq bimr ni baenaeq laf-eu mirnae, aqdui yawmuiq jeq pyeuf-awr, yawmuiq jeq mr ngae, laqkhaq caerlar-awr, yawqhar yawqha nuikhanr shirlar-eu mae. Heulof-aer daef-eu daefzir-aq, aqdir yawmuiq-aer daef-eu jeq pyeuf-eu mae. Nuikhanr shir-awr laqkhaq caer-eu heu-aq, aqghaer khawmuiq-awr byawq gha caer gha-eu hawr-eu, pyurshuir myawqganq jav-eu navmaqtser huiqdzaeq zifdzaeq-eu laqkhaq caer-awr nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Noeqtaq ma lor. Yawmuiq-aer daef-eu daefzir-euq garkawv mae. Yawmuiq-aer daef-eu maqngeur-eu jeq-anr yanr-awr nae daef yawq de. Ngaq Nawq daefzir khawfni dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawv baqnaeq lar. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawv baqnaeq lar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawv baqnaeq lar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawv baqnaeq lar. Aqmir dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khar luf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu deuq Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, car-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. dawrluf, Sanqpaq Miqyaer nae bae-eu mae. Jeqzaq khardzawr dawqtawvluf, Miqyaer nae bae. Guiqlanq khoertav guiqlanq, mirtsaq khoertav yoerle, laqkhaq caer-awr nuisar za-eu jeq byan khaqluf, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ghawqshaq gaqlar. Mirtsaq khoertav khardzawr-eu Miqyaer-anr jaceuq ni. Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr, Miqyaer khoertav Miqyaer pyeuf, Sanqpaq khoertav huiq-eu Sanqpaq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq, jar-awr jaceuq ma. Miqyaer-eu tsawrmyanr jaceuq. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqghaq nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqla yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq.